Welcome to Eastland English มาติวกันต่อกับข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษในส่วนของ grammar ฉบับที่ 5 แล้วนะคะวันนี้อยู่กับอาจารย์ยุวดีทรัพย์สมบูรณ์และ Ajarn Robert Eastland. This is our English Proficiency Exam Tutorial, Grammar and Usage, Part 5. Instructions. Choose the best answer to complete the sentence. Number 1. There is blank sugar in my tea, despite the fact that I asked for it. A. No. B. Some. C. Any. D. None. ข้อนี้ทดสอบเราเกี่ยวกับคำบ่งบอกจำนวนหรือ quantifier ในภาษาอังกฤษนะคะ ดูที่รูปประโยคที่ให้มาไม่ใช่ประโยคปฏิเสธหรือประโยคคำถามเลย เราจึงตัดตัวเลือกในข้อ C any ออกได้เลย ทีนี้มาวิเคราะห์ในโจทย์กันค่ะ ดูคำว่า despite มีความหมายว่าถึงแม้ว่าหรือผู้เรียนหลายคนอาจจะดูคุ้นชินกับคำว่า even though มากกว่านะคะอย่างไรก็ตามถ้าเจอคำเหล่านี้อยู่ในประโยคนั้นจะต้องมีความขัดแย้งกัน I asked for it เป็นบวกข้อ B some ก็เป็นบวกเช่นกันทีนี้เหลือแค่ข้อ A กับข้อ D ที่เป็นลบจะตอบข้อไหนดีมาฟังคำอธิบายจากอาจารย์โรเบิร์ตได้เลยค่ะ Okay, so we have no or none. They both mean zero, right? 0%. But what we have to do is look at the blank, and what comes after the blank is the word sugar. So there is blank sugar. Sugar is a noun, and because none is a pronoun, you can't put a pronoun before a noun. It could be an adjective, and no here works as the adjective. So therefore, you could say there is none in my tea if they said, despite the fact that I asked for sugar, because of the pronoun reference. So only no will work as the adjective for sugar. Number 2. Whenever she has the opportunity, she blank her hometown. A. Is visiting. B. Visits. C. Has visited. D. Visit. อันดับแรกให้ผู้เรียนสังเกตคำว่า whenever หมายถึงเมื่อไหร่ก็ตามบ่งบอกว่าการกระทำนั้นๆหรือเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ระบุว่าเกิดขึ้นเวลาไหนเราสามารถตัดข้อ A ทิ้งได้ทันทีเพราะในนี้มี verb ing ตัดข้อไหนได้อีกคะข้อ C has visited เพราะว่าเป็น present perfect เราจะใช้รูปนี้ได้ก็ต่อเมื่อในโจทย์ต้องเจาะจงถึงระยะช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งทีนี้เหลือแค่ข้อ B กับข้อ D เราต้องกลับมาดูประธานก็คือ she เป็นผู้หญิงคนเดียว verb จึงต้องเติม s ข้อนี้จึงตอบว่า B. Visits. Whenever she has the opportunity, she visits her hometown. 3. If you could work in any city, where blank you choose to work. A. Did. B. Would. C. Are. D. Will. ถ้าผู้เรียนเห็นคำว่า if ในประโยคให้นึกถึงประโยคเงื่อนไขว่ามีโครงสร้างอะไรบ้างนะมาดูที่ส่วนแรกของประโยคสังเกตคำว่า could เป็น verb 2 ตรงกับ second conditional ก็คือโครงสร้าง if subject verb 2 comma subject would could หรือว่า might verb ช่องที่ 1 สำหรับประโยคบอกเล่านะคะตรงนั้นแต่ถ้าเป็นประโยคคำถามก็จะได้ว่า if subject verb 2 เป็น WH question ตามด้วย would could might แล้วก็ subject verb ช่องที่ 1 ได้ไหมคะลองเทียบประโยคที่โจทย์ให้มาทราบคำตอบหรือยังเอ่ยคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือ B. Would. If you could work in any city, where would you choose to work? 4. Many learners have blank acquiring a third language. A. Shown. B. Difficult. C. Difference. D. Problems.
ข้อนี้มีคำศัพท์ที่น่าสนใจด้วยนะคะคือคำว่า acquiring คือการเรียนรู้หรือว่า learning นั่นเองโจทย์มีประธานคือ many learners have เป็น verb แปลว่ามีอะไรเอ่ยในการเรียนภาษาที่ 3 a third language เราต้องการคำนามใช่ไหมเอ่ยข้อ A เป็น verb เราจึงตัดออกข้อ B เป็น adjective ถ้าทำให้เป็นคำนามต้องใช้คำว่า difficulty ส่วนข้อ C และข้อ D เป็นคำนามทั้งคู่ซึ่งคำนามมีอยู่2ประเภทก็คือคำนามที่นับได้กับคำนามที่นับไม่ได้ difference อยู่โดดๆไม่ได้จะต้องมี article นะคะ a difference หรือว่า differences เติม s เข้าไปดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ D. Problems. Number 4 should read, many learners have problems acquiring a third language. There's one more thing I'd like to say, and that is, why not have shown? Because have can go with verb 3, but in this case, we need an object. So have shown difficulties, okay, acquiring a third language. Have shown problems, okay, acquiring a third language. But the verb show needs an object, and it's alone here. Number 5. Causing problems, blank, something Manny really likes to do. A. Are. B. That. C. Was. D. Is. ประโยคนี้ลวงเรานิดนึงนะคะผู้เรียนส่วนใหญ่อาจจะดูคำว่า problems เป็นประธานมีหลายคนแล้วตอบ are แต่เดี๋ยวมาฟังคำอธิบายกันก่อนนะคะก่อนอื่นประโยคนี้ไม่มีคำระบุเวลาเราควรตัดข้อ C ออกเพราะเป็น verb ช่องที่ 2 ข้อ B เห็นคำว่า that ถ้าเจอคำนี้เมื่อไหร่จะต้องตามด้วย subject แล้ว verb นะคะแต่ในที่นี้เห็นคำว่า something เป็น object เราจึงตัดทิ้งเลยเหลือข้อ A กับข้อ D dog จะตอบยังไงให้ถูกต้องเราต้องมาหาประธานให้เจอก่อน causing problems คือความคิดเป็นแนวคิดเรานับไม่ได้เราจะนับเป็น1ใช้ verb เช่นเดียวกันกับ he she it ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ D. Is. 5. Causing problems is something Manny really likes to do. Number 6. One key issue with blank is that they cannot complete all tasks on time. A. Staff members. B. Meetings. C. An employee. D. The boss. This one I will explain. It's a little difficult because it's a very complex subject. All of this is the subject. This is requires that this subject is singular, but the main part of the subject is one, right? So that's why this verb is singular, but it's not what we're looking for. We're looking for pronoun reference. Here is a pronoun that's plural. That is referring back to the subject of the subject. So what we need is a plural. So therefore you can cut an employee, cut the boss. Why? Again, because one here causes this verb to be singular. We don't need this to be singular. We need something that refers to they, which is plural, and that leaves you with 2, staff members and meetings. Now, can a staff member complete a task or not? Yes. Can a meeting? No. So it's all about the meaning of meetings. Meetings cannot do things. Staff members can. 7. Blank Thai students dress casually when they are not at school. A. That. B. Most of. C. Most. D. They. I'm going to explain one more, and after this one, Ajarn Yudee will explain the final ones. Thai students is the subject, so whatever comes here must be some form of adjective. That would be fine, except that it would make this whole thing an adjective clause, not a sentence. You could use that before Thai students if it were an adjective clause.
You could not ever use they because they is a pronoun and we already have the noun. So the only two you have left are be and see, most and most of. And I hear many Thai students using most of without the. You cannot do that. So most of must have the. So you could say most of the Thai students, but you cannot say most of Thai students. You can use most instead. So most plus the subject equals the quantifier, or most of the could be, but not most of. Therefore 7 should read, most Thai students dress casually when they are not at school. 8. Although Henry blank reading, he does not like movies made from books. A. Enjoying. B. To enjoy. C. Enjoys to. D. Enjoys. ประโยคนี้มี2ส่วนนะคะสังเกตส่วนที่2ก่อนเลยหลังคอมมาเห็นคำว่า does not like เป็น verb ช่องที่1ผู้เรียนสามารถเดาได้ว่าส่วนแรกควรจะเป็น verb ช่องที่1เช่นกันเริ่มตัดคำตอบที่ไม่ถูกกันเลยค่ะตัดข้อ A ออกเลยเพราะว่า verb มี ing ต่อมากลับมาดูที่ประธาน Henry เป็นคนเดียวคำที่เราควรตัดต่อมาควรจะเป็นข้อ B เพราะเห็นคำว่า to ถูกต้องไหมคะทีนี้เหลือข้อ C กับข้อ D ข้อไหนเอ่ยดู verb ที่เติม s ทั้งคู่ทำยังไงดีสังเกต reading มี ing เราใช้ enjoys บวก to ไม่ได้เพราะหลัง to ส่วนใหญ่จะต้องเป็น verb ช่องที่1ดังนั้นข้อนี้เราจึงตอบ D. Enjoys. 8. Although Henry enjoys reading, he does not like movies made from books. 9. Criminals who are on the run, blank, easy to apprehend. A. More. B. Are. C. Is. D. The most. ถ้าผู้เรียนเห็น pronoun คือคำว่า who, which หรือว่า where และคำอื่นๆที่ตามมาคำเหล่านั้นเป็นเพียงคำบอกลักษณะประธานดังนั้นประธานของประโยคก็คือคำว่า criminals คำที่ตามหลังประธานเป็น verb เราจึงตัดข้อ A กับข้อ D ออกได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นการเปรียบเทียบได้ verb ที่ใช้กับประธานหรือยังเอ่ยคำตอบที่ถูกต้องที่ไปด้วยกันกับประธานหลายๆคน criminals คือข้อ B. Are. Criminals who are on the run are easy to apprehend. 10. Students sometimes have to write essays comparing apples, blank, oranges. A. To. B. From. C. And. D. Or. ข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อนี้ปิดด้วยข้อสอบที่ง่ายที่สุดต้องอาศัยหลักการจำไม่แปลก็ตอบได้แน่นอนนะคะสังเกตคำว่า comparing คือการเปรียบเทียบถ้าเห็นคำนี้ผู้เรียนจะต้องจำว่าจะต้องใช้คู่กับ to นะคะทีนี้อาจารย์โรเบิร์ต could you please give another example using comparing to? Sure, I'll even show you a sentence here. You may also have to present a speech comparing dogs to cats. The key is that any of the compare forms, comparing, compare, or compared, need to show to or with to show differences and similarities. If you said comparing apples and oranges, it would mean the two together, and you can't compare two things that are together as one. And comparing apples or oranges, you cannot use it because it would mean you compare apples only or oranges only. And when you have the word compare or comparing or compared, you need two separate things. From would only work if you use different from. For example, how are apples different from oranges? Look, listen, and learn at Eastland English. Thank you for watching our video. อย่าลืมฝึกอ่านออกเสียงตามเจ้าของภาษาแล้วก็พัฒนาการทำข้อสอบไปพร้อมๆกันนะคะมาเรียนอย่างสม่ำเสมอด้วยกันที่ YouTube ของอาจารย์ค่ะ Please like and subscribe for future English tutorial videos. See you next time.